Sin. Càit a bheil am bàta? Ok, chan eil e ag innse dhomh. Ach tha e a' cantainn gu bheil rudeigin thall an taobh ud. Sin far an robh e a' cantainn gun robh tuathanas cuideachd, tha bug an seo. Sin agaibh Ubisoft. Right, càit a bheil am bàta? Ann a shin, 's dòcha? Ah, càit a bheil am bàta? Ok, bha mi an dòchas gum biodh e ann an seo, ach tha mi a' smaointinn gu bheil mi air a dhol taobh ceàrr. Show me. Ok. Coward! You won't escape! Let's take the dog off. Phew. Aye, tha rudeigin air dhol ceàrr leis a' DLC a tha seo. So, às dèidh seo, tha sinn dìreach a' dol a dhèanamh na quests a th' ann an Ravensthorpe, mar na sabaid agus rudan mar sin. Gu math furasta dìreach ruith air falbh bhon taigh seo. Famous last words, sgoinneil, ach. Together, lad. Nis, càit a bheil an t-amadan sin? Tha mi an dòchas nach eil feum agam seo dìreach a thoirt gu tur air ais a Ravensthorpe. Ach mura h-eil an geama airson innse dhomh far a bheil am bàta, dh'fhaodte gum bi feum agam sin a dhèanamh. Right, Synin, am faic thusa Survey the area, Synin. bàta? Well, chan fheum sinn iuchair. Ò, bhobh. Well, tha mi a' smaointinn gu bheil coiseachd gràin. Dh'fhaodte gun urrainn dhuinn cur air druim eacha. An urrainn? Bhiodh sin sgoinneil. Ach chan urrainn, no. Oh well. Tha mi a' smaointinn gur e, 's e, chan eil e airson 's gun coimhead mi air adhart a bharrachd. Tha mi a' smaointinn gur e seòrsa rud a th' ann. Cha chreid mi gun urrainn dhuinn fast travel a dhèanamh leis. Ach seòrsa rud a th' ann far a bheil, tha bugs anns a' gheama seo, gun teagamh. Chan eil iad cho dona ri cuid de gheamaichean eile, ach tha iad ann gun teagamh sam bith. Ach tha mi a' smaointinn gur e seo a' chiad àm a tha bug air ar cur ceàrr mar a tha an fhear a th' againn an-dràsta, tha e a' cantainn gu bheil againn ri dol dhan an sgìre neònach sin airson quest sam bith a dhèanamh. Oir chaidh sinn ann agus cha robh sìon ann. So, aye, an e sin bàta an sineach? Coltas bàta air sin. Ach tha e briste. Wait. An cuala sibh faoi Cyberpunk? Seadh. Tha mi air mòran a chluinntinn mu dheidhinn Cyberpunk agus mòran fhaicinn cuideachd. De na bugs a th' anns a' gheama sin. Chan urrainn dhomh fiù 's a bhith a' ruith. Chan eil seo ideal. Right. Tha mi a' dol a dh'fhàgail seo an àiteachan agus dìreach tilleadh gu Ravensthorpe, feuchaidh sinn rudeigin eile, agus tha mi an dòchas gun càraich am bug a tha seo fhèin. 'S e seo rud as miosa dhòmhsa, tha mi coma nuair a tha geamaichean ro doirbh, ach cha toil leam nuair a tha mi gu tur caillte. Mise cuideachd. Chan eil e, is na rud dona dhòmhsa nuair a tha geama doirbh, is toil leam na geamaichean Dark Souls mar gum biodh, ach zealot identified. Yuck. Oh. Ach 's e nuair a tha rudan briste, no nach eil iad ag obair, sin nuair a tha trioblaid agamsa leis cuideachd. Right, tha mi dol a dh'fhàgail seo aig a' chraobh a tha seo. Air neo 's dòcha, an urrainn dhomh faighinn anns a' bhàta sin leis. I should not be seen in this area. Oh no. Okay. Okay, no. Oh well. Right. 'S dòcha aon, yuck. Feuchaidh mi aon rud eile, agus 's e sin rud a tha seo. An do dh'obraich sin nuair a bha mi a' feuchainn ris a' bharail a bha seo a lorg? Agus, agus. Right, saoil a bheil clue air choreigin anns a'... No, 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 no. Case of missing out. Bring back the secret brew. Okay. Bha i fhèin a' bruidhinn mu dheidhinn bàta, ach tha mise a' smaointinn dìreach gum feuch sinn fast travel a dhèanamh. Cha chreid mi gun obraich e, ach mura h-eil e ag obair, feuchaidh sinn quest eile, oir tha na bugs an-diugh, tha iad a-mach. A-mach. Feumaidh gun robh e a' cluinntinn mu dheidhinn, chluinn Ubisoft mu dheidhinn Cyberpunk agus bha iad a' faireachdainn left out, mar gum biodh. Yeah, chan eil an rud agam a-nis. So, feuch sinn quest eile, yuck. Right. Twirling targets. Sin nas fheàrr. Ged gur bodybuilder ceart a th' ann, agus i air àbalta na bàirlean-suidhe a iompar cho fada 's a d'iompair. Seadh, yeah. Tha neart nach gann aig Eivor chòir. Right, càit a bheil sinn a' dol? Taobh a tha seo. Right. Beagan spòrs. Sin na tha a dhìth. So, tha mi an dòchas nach can e gu bheil feum agam a-nis dol dhan an sgìre àraid sin a-rithist. A new Yule game to test your skill, twirling targets. You shoot as many spinning targets as you can, as quick as you can. Care to give it a go? Put a bow in my hand. Seo sinn. Seo nas fheàrr. Seo na tha sinn ag iarraidh. Right, a bheil puingean eadar-dhealaichte aig na diofar dathan? Coltas nas lugha air an fheadhainn uaine, so dh'fhaodte tuilleadh puingean airson iad sin fhaighinn. By Odin's eye, you shoot well. Lad, I bet on you to win this. You make this look easy. Tha mi an dòchas gu bheil saighdean gu leòr agam. Ancestors proud. Ach, fuck. Freya's love, incredible shooting. Ach. You make this look easy. So. By Odin's eye, you shoot well. You make your ancestors proud. Freya's love, incredible shooting. You're half the way there, Eivor. Ah, bhobh. Lad, I bet on you to win this. Freya's love, incredible shooting. Chan eil mi cho Make your ancestors cianail math air first person shooters agus rudan mar sin. I bet on you to win this. By Odin's eye, you shoot well. Oops. You make this look easy. You make your ancestors proud. Glad I bet on you to win this. Time's almost up. By Odin's eye, you shoot well. Sin sin. Oh. That was very, very good. Not perfect, but good. Care to try for perfect? No.